Jadi apala pariban ni lae do boru Torup on. Oke, siap. Au, mangihut da. Pangolahonna ma baen. Ya, masih ditemani artis-artis kita ya. Oke, satu tembang kenangan dari yang berjudul Aut di Luat na Dao. Oke, semoga terhibur. Ganteng parsadaan na iba inna, inna sungkun Siregar. Dorman Manik, kope. Kope dah. Dorman Manik. Balik laeku, oke laeku. Aku kegantengan ni mana? Pero isi rumah ngalang. Kopian. Besok songon na. Iya, iya. Ya, bersama abang ganteng kita. Iya, percuma. Ini masih setel ini. Ini ada di bapak. Olo, lebih kan ini. Ada parjolo. Hermina Bajulai. Cuma.